Agirar बैठा तभी नहीं था जो तब डेविड मोरा सिंह दिल्ली में थाना नगाजे तब नहीं तो निकाय अभी वे जेदा देती इसमें अभी डेविड मोरा सिंह नहीं तो क्या इसमें तभी ना जरा चुटालियन कहता है कि अब मेरे कथा से कहता है जो कौन था मेजर मैगन एग्जैक्ट तो ये दादी मुख्य मुख्य ये तब मुख्य में क्या तो तंगने बैठी तंगने अभी जो आंदोलन था अभी बार कहता कभी नहीं था अभी ताकत में था कभी खर्चा था ये कब तो बोले आप किसी में करना किसी मीटिंग नहीं मुस्लिम नहीं हिंदू तक नहीं lamsago tikrek jendal ni bisingtei norokno obono koinen musungang ani channel to kadal chiko aboni bagui norok kisa maya khlai subscribe rok kisa riuri jadi hnai tini ang haino hai bo topic no tui norok bai phaikya norok thumbnail nugui no sai mangana te buskang ni video clip kisa nugui norok sai mangana ang sana namika obono tabuk phano je Sir David Morasing je Delhi pedal yatra khaimani no takphano seng sengra eba seriously babe kono politics party phano romoi manya ko buskang salo kaisa interview ono kajang sini ex TTAD sini ex CM the Radha Charan Deborma bota mokok saka bo o je Delhi pedal yatra khaimani bo political issue sira muitongko bo desh ni eba sini tibrasa do pharong ni bagai samung khayu hane bini je kogo wanchuk janai ko bo political mileage ni bagai eba political ni the political no tebo kotor kwar khlaina bagai aboni bagai camping khai tongo naki borok ni bakhano selak tongo abo hai si wanchuk tongko bo ang obono no kaisa udaharon hisabe sanamo songo kebo jodi political mileage ni bagai khaina ni thanga ke kebo ব্যক্তি saya nangya gor poribar nok ni je poribar abo sabadin yakare kebo thela ma himya mon nang ang kaisa ni bagi sini next generation ni eba sini busabuti rong ni tongke sep tongnani no sekang wanchukui aboni abono yapiri namani obon bagina ang sini sar the ex CM Radha Charan no sana namo songo example bebe sana thangke norok ni je 25 years ni jere koton da sing ke sini tipra sini bagai kuno samung tangmani siklaya ko eba bui khaimani no niji khaimia eba bui khaimani no kebengo abo hairok mane niji khaimi angke buino phano khainani sujok dia abo hai borok bo aspondo phano tongo nono hinai personally samani abo jekunu politics phano abo hai jodi kunia kuno jekunu politics o kaisa kaisa party o kaisa pot ngake kaisa bohok ni abo nini ani tusi abo ongka sini bohok ni dos jeng sana nangnani bai eba sini poribar eba family solinani bagai abo hai kaisa seat mamani no yakari rikhang yakari rijak hangke bahai ngnai abo no wansugui joto borok no politics kai ahai pano seng tabuk bo jaga o thangka abo bo kaisa sinta kai nango seng agi o tamo tongmani seng tabuk borok tong abo haino kaisa sinta kai nango nang jodi by chance ang to kuno politician buya just ang example ri samani se seng jodi no nang ang haiti prasa jodi no seng kamai thanani phasingke nangkai bo seat no budi nangkai CG ning MLA sai manai na montri sai manai abo bo kaisa wanchuk teklayo seng norok to joton chijak political politician agini simi the 30-40 বছরের নং jaga experience tong abono ang sanam songo jeta khaimani abo kubui hini wanchukdi bo bini family eba bini bok thaisan bi bo asaklai yakung sawai yakung phatibui aba ge himbui Delhi pedal yatra khaya aboni bagina jotono no ang masao jotono bono support khlaidi tei bo thangai joy ingi paido
abo nini ani tibrasa sadran tibrasa ni bagai jotini no hammani kok abon bagina ang nong asuk jara no sachiwano tei tamo bo sachine bahaya da norok anjokdi যদি না বহাই borok rok যদি না misguide jodi khai ke abo hai kok no ignore khai bono tabuk jong support ma khainai abo asuk jora no sawi hani o kok no.